Salam ala Sharafil Moussaline. Nous recevons aujourd'hui au Forum del Moudjahid Mme Fatma Zahra Azerwati, ministre de l'Environnement et des Énergies Renouvelables. Merci Madame la ministre d'avoir accepté notre invitation et bienvenue au Forum del Moudjahid. Et pour commencer, Madame la ministre, si vous permettez, nous allons revenir sur ce qui s'est passé cet été, l'apparition du choléra, la découverte de sources d'eau polluées, le problème de la gestion des ordures ménagères qui n'a pas encore trouvé de solution. Quelle est la part de responsabilité de votre département, Madame la ministre? Merci. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. سيدتي الكريمة، السيدات والسادة رجال الأعلام، كملتوا مازال؟ أولاً نشكركم على هذه الاستضافة الكريمة ونعتذر على هذا التأخير لأنه كنا في زملاء مصورين فضلكم المجلس الأعلى للغة العربية في 20 سنة من الأعمال والإنجاز، ووزارة وزارة البيئة والطاقات المتجددة في عمل كبير مع المجلس الأعلى للغة العربية في إعداد معجم بثلاث لغات: عربي، أمازيغي، فرنسي، حول كل مصطلحات البيئة والطاقات المتجددة حتى نمكن وسائل الإعلام ونمكن كذلك طلابنا وتلامذتنا من معرفة أو التعامل بهذه الكلمات اللي عندها علاقة بالبيئة والطاقات المتجددة، حتى ما يكونش في خلط لكثير من المصطلحات. في البداية revenons sur l'été bien sûr. بالنسبة للصيف والمشكل اللي حصل بالنسبة للكوليرا، في البداية لازم نتكلم على بالنسبة للقطاع البيئة والطاقات المتجددة. أولاً هو قطاع أفقي، il est horizontal, il travaille dans la transversalité avec tous les secteurs bien sûr. Aujourd'hui même, bien sûr, maintenant il y a des réunions qui se font hebdomadaires، يعني دورية أسبوعية مع وزارة الداخلية والجماعات المحلية والتهيئة العمرانية بالنسبة لمشكل النظافة على مستوى كل البلديات. إذن في البلدية il y a le bureau d'hygiène. Le bureau d'hygiène, le secteur de l'environnement, il est dans la commission elle-même. Ça veut dire, quand on dit la transversalité, on existe un peu partout. Notre mission, la première mission, bien sûr, par rapport à ce... الزملاء الصحفيين، آخر ملاحظة. معلش نطولوا بالنا عليهم. بالنسبة للبيئة والطاقات المتجددة، اسمحوا لي شوية لأنه جي دخلت من سفر طويل، كنت في نيروبي، donc j'ai le décalage en tête et vraiment je m'excuse. Je vais essayer d'être pas très désagréable pour vous. الله يسلمكم. بالنسبة للمهام الأولى، يعني la première mission du ministère de l'Environnement et des Énergies Renouvelables, c'est le contrôle, bien sûr. Quand on parle de contrôle, c'est le contrôle des milieux réceptifs. يعني المسبات. نتكلم على المسبات، احنا on fait le contrôle, on fait le contrôle physique chimique, bien sûr, pas bactériologique. Il faut faire la différence que chaque secteur a ses propres missions. Donc on ne peut pas se substituer au secteur de la santé ou par rapport le rôle les autres départements. Voilà, les autres départements, quand on parle bien sûr du laboratoire de... Et votre secteur dispose de laboratoires justement pour faire les analyses physiques? Tout à fait, bien sûr, c'est un des piliers du secteur. C'est l'Observatoire national de l'environnement et du développement durable. المرصد الوطني للبيئة والتنمية المستدامة، اللي هو عنده مخبر، ان لابوراتوار سنترال، مخبر موجود على مستوى العاصمة، وعنده 5 مخابر جهوية. والآن نحن دخلنا
منذ تواجدنا في القطاع إعطاء الأولوية كذلك إلى المناطق الجنوبية والمناطق التي لها خصوصيات دي spécificité par rapport à une certaine pollution. Par exemple, quand il s'agit d'une pollution de l'air, quand on parle par exemple à Tbessa, quand il y a une région qui est minière, ça veut dire qu'il y a quand même une spécificité qui impose une solution, qui impose certaines techniques et tout ça. Donc on est en train de faire les choses pas dans le standard, pas dans la généralisation, mais dans la spécificité des régions. Ça, c'est un travail, bien sûr. Vous pouvez poser la question comment se fait le contrôle. Il se fait par rapport à une convention avec les établissements classés. يعني باتفاقية تكون مبرمة ما بين المؤسسات المصنفة. هذه المؤسسات المصنفة اللي عندها نشاط صناعي اللي يفرز بعض المواد اللي تكون مسبات اللي تروح في المياه ولا انبعاثات من خلال مصانعها. احنا نقوم بعملية المراقبة الدورية اللي تم بأخذ عينات في كل 3 أشهر طبعا ومرافقتها بالنسبة لسلامة المصبات الطبيعية. Voilà, l'eau se fait sur l'eau, sur l'air. Ça, c'est tout à fait normal. Nous, on fait le contrôle des substances physiques et chimiques. Voilà, ça c'est ce qu'on fait. Par rapport à n'importe quel contrôle, on peut aussi travailler avec le ministère de l'eau, on peut travailler avec le ministère, par exemple, quand on parle des plages. Nous aussi, on a fait le contrôle de plus de 400, pour ne pas dire 414 plages qui étaient autorisées à la baignade par rapport à la composante de ces eaux, bien sûr, et pour donner plus de confiance aux citoyens d'être vraiment en sécurité dans ce genre, surtout la baignade, l'eau de baignade. L'autorisation pour la baignade, c'est l'environnement qui la remet? C'est non, c'est sous la tutelle du ministère de l'Intérieur et des collectivités locales, mais nous, on intervient dans la transversalité, on existe partout. C'est comme si vous allez dire, si je peux vous schématiser un petit peu notre rôle, on se mêle de tout. Voilà, c'est la personne qui se mêle de tout, elle est partout, elle est là. Pourquoi? Parce que l'environnement constitue la plateforme. Donc une femme à l'intérieur de ce département, c'est l'idéal. Mais c'est très difficile de le concrétiser réellement. Au niveau. Il faudrait rappeler que vous êtes ingénieur d'État en écologie. Écologie et environnement. J'ai fait besoin. Voilà, qui a travaillé beaucoup aussi sur l'environnement et qui a aussi été. Enfin, je suis toujours dans la société civile et qui a beaucoup plaidé pour la cause de l'Algérie et pour la cause de l'environnement. Ici et ailleurs. Tout à l'heure, par rapport voilà, on parle aussi des déchets. Donc, pour le choléra. Et ça, vous pouvez vous-même faire peut-être la constatation, on vit avec les ordures, ça fait des décennies, ça ne date pas depuis aujourd'hui. Donc il n'y a jamais eu de choléra. Donc logiquement, ce n'est pas les déchets. Donc c'est un autre problème, vous le savez, même sur le plan scientifique, la bactérie, comment elle est transmise. Et c'est l'être humain qui en est responsable. Et ça, vous le savez, donc je pense que c'est le moment, on est arrivé à un point où le citoyen doit vraiment faire appel à son civisme, à sa conscience, à sa contribution. Ça, c'est très important pour sauvegarder ces milieux. Vous savez, là, on vit dans une complexité des milieux naturels, là où l'être humain, il est là, il intervient avec, il cherche plus de confort, il cherche plus de, je ne sais pas, avoir une maison plus confortable, plus grande, il va avoir des routes, il va avoir tout. Mais tout ça, c'est au détriment des milieux naturels qu'il faut vraiment à tout prix préserver ou vivre en équilibre. L'équilibre, il est très difficile, c'est à l'échelle mondiale, ce n'est pas uniquement à quand on parle de l'environnement, il ne faut pas dissocier l'Algérie d'un continent et d'un globe terrestre. Même l'effort qu'on est en train de faire, c'est un effort, on le dit, c'est un effort bien sûr, qui est aussi ajouté à l'effort mondial pour la préservation des ressources, pour la préservation aussi des milieux naturels et pour aussi développer d'une manière durable
où l'être humain est un maillon fort pour la préservation aussi, mais aussi pour en bénéficier de certaines ressources d'une manière durable. On peut vivre d'une manière vraiment en cohabitation très, comment dirais-je, une cohabitation, un bon mariage bien sûr, où l'être humain peut veiller sur ses ressources, mais en bénéficier encore. On peut créer de la richesse. Il peut y avoir... au contraire, nous, on est en train d'aller à travers notre stratégie de développement durable par rapport à la biodiversité qui a été présentée le 28 octobre, le 28 mars, pas le 28 octobre, le 28 mars 2018 devant le gouvernement, pour rendre cette diversité une source économique, création d'emplois, création aussi de tout un marché économique par rapport à ce qu'on a comme 16 000 espèces. Bien sûr, on a plus de 500 espèces qui sont endémiques à l'Algérie, où on peut avoir quand même un patrimoine pour créer de l'emploi, qui sont bien sûr orientés vers la femme rurale qui peut en bénéficier pour élever le niveau de vie. Ça, c'est un des objectifs fondamentaux pour la stratégie globale de l'environnement et du développement durable, c'est la santé et le niveau de vie, qualité de vie meilleure, bien sûr la stabilité dans les terres, la rentabilité des terres par un développement bien sûr qui ne nuit pas avec de nouvelles techniques et bien sûr pour une durabilité. Il faut préserver pour pouvoir vivre et bien sûr laisser quelque chose pour les générations futures. On ne doit pas rappeler que la Constitution, donc dans l'article numéro 19, qui stipule que l'État garantit la préservation des ressources naturelles et bien sûr aux générations actuelles et aux générations futures. Merci, madame. La deuxième, les déchets. Pour les déchets, bien sûr, peut-être راكم تلاحظوا أننا نتكلموا على النفايات بطريقة راه ملايين. Ben, c'est très bien, c'est un excellent peut-être indicateur مؤشر كبير ومهم جدا لنا أن الآن أننا في طور إنهاء الاستراتيجية الكاملة بمخطط العمل الخاص بالتكفل المدمج انتجري لا جيستيون انتجري دي ديشي التكفل المدمج للنفايات. لما نتكلم عن النفايات لازم تفرقوا انه فيه عده انواع من النفايات، فيه النفايات المنزليه وما شابهها، فيه النفايات الهامده، فيه النفايات كذلك الخاصة والخطرة. إذا كل هذا هو منظم على مستوى القطاع. طبعا الآن الشيء الجديد اللي تخرج به هذه الاستراتيجية وهي في نهاية الانتهاء منها إن شاء الله في نهاية ديسمبر راح تكون جاهزة وراح تعرض على الحكومة، هي كيف يمكن لهذه النفايات أنها تكون نقلة نوعية لنقلة اقتصادية. هذا مهم جدا. هذا يتم مع 22 قطاع، يعني احنا ما نعملوش وحدنا، نعاود نرجع لا ترانسفيرساليتي. ما هو الدور تاعنا؟ الدور تاعنا العمل اون كونسيرتاسيون، بالتشاور الدائم والمستدام مع كل القطاعات باش نعطي مؤشرات ونعطي امور ورقات، يعني اوراق عمليه اللي عليها تستند الحكومه من اجل اخذ القرارات اللازمه والمؤقلمه اللي تكون ادابتي او بروبليم بيان سور بوزي. ما نقدرش نجيب حلول هكذا، ربما عانينا لسنوات طويله انه كل قطاع يعمل، لكن الان القطاعات في العالم كله اصبحت قطاعات تعمل في نفس الاتجاه وبرؤيه واحده، لانه في نهايه الامر مهما كانت الحلول اللي نبحثها هو حل اللي راح يهم المواطن مباشرة وراح يدخل في حياته مباشرة وعنده علاقة بحياته سواء السكنية، الترفيهية، العملية، الدراسية كلها. Donc il faut vraiment veiller sur un environnement sain, sur un environnement qui permettra bien sûr l'émancipation du citoyen.
Quand est-ce que commencera l'application de cette stratégie dont vous parlez? La stratégie, il y a le côté, bien sûr, de, vous savez, أي وزارة الدور تاعها أولا هو إنتاج القوانين وإنتاج المراسم التنفيذية، وهذا مهم جدا طبعا كشيء اللي نفعلوه. إذا احنا الاستراتيجية تستند على هدف كبير هو 2035 0% النفايات. لما نقول zéro déchet, pourquoi? Déjà on a commencé zéro déchet, c'est zéro déchet. Je parle d'une manière un peu technique et scientifique. Je vais vous expliquer. Zéro déchet, pourquoi? Parce que les déchets déjà, ça commence avec des quartiers pilotes, ça commence, vous savez, des fois on ne regarde que chez nous, que devant chez nous, que devant la maison, mais on ne sait pas ce qui se passe dans d'autres wilayas. Il y a des quartiers quand même qui commencent à faire le tri sélectif, il y a des APC qui sont arrivés quand même à un niveau assez élevé de prise en charge des déchets. Moi j'ai visité des wilayas où parce qu'à Alger on n'y voit pas. Alger c'est très compliqué. Vous savez, Alger n'a pas l'aspect d'une simple wilaya ou une simple ville. C'est quand même, c'est très cosmopolite, c'est très diversifié, et puis elle a connu quand même une extension qu'on n'a pas pris en considération pas mal de paramètres. Par exemple, avec les déménagements, bien sûr, des citoyens, les cités sont vieilles. Je pense que quand on fait quand même un petit peu le tour, ça commence. Il y a la réhabilitation des immeubles qui a été initiée par M. Louali, mais ça reste toujours que la gestion des déchets, c'est la première tâche des collectivités locales. Et je ne cesserai jamais. On parle de la gestion des déchets. Voilà, vous avez dit tout à l'heure qu'on vit dans les ordures, pour ne pas dire avec les ordures. On vit avec les ordures. Vous savez, je vais vous dire une chose. Parce que je vais vous dire, moi j'étais à Nairobi, madame. Je vais vous dire un point. Moi j'étais à Nairobi et j'ai eu un entretien avec madame la ministre égyptienne, et qui auparavant travaillait au ministère, ça fait plus de 20 ans. Bon, on voulait s'échanger quelques expériences parce qu'il y a déjà un mémorandum et qu'on veut bien sûr actualiser et profiter. Eh bien, qu'est-ce qu'elle me demande devant mes cas? Bien sûr, j'avais un cadre avec moi. Tout simplement, nous, on a demandé de, bien sûr, s'imprégner de la technique de la dépollution de Nahr al-Nil, parce qu'ils ont une technique, ils ont quand même tout un dispositif et tout ça pour les huiles et la dépollution. Et elle m'a demandé comme ça, texto, on veut vraiment avoir une idée sur l'expérience de gestion des déchets, sur cette stratégie. On vit dans les déchets, on est noyé dans les déchets, c'est vrai. Ça, c'est un problème mondial. Vous savez, même les pays les plus développés, quand on va les rencontrer, même quand j'ai été en Estonie, c'est un tout petit pays où ils génèrent 450 000 tonnes par an, tout le pays. Nous, uniquement, tout le pays, nous, c'est 13 millions de tonnes par an. Ils nous disent toujours, c'est un travail au quotidien, c'est un truc qu'il ne faut jamais baisser les bras, parce qu'on génère des déchets tous les jours, donc on a besoin de travailler et de développer les techniques à tout moment. Ça, c'est parce que la consommation, c'est pour ça, il faut agir aussi en amont. Il faut agir sur les modes de consommation qui est notre priorité, sur le mode de consommation durable. Il faut que les citoyens aussi s'impliquent dans un mode de consommation où on doit consommer d'une manière durable. Ce qu'on génère, il faut le trier. Vous savez, d'ici 2035, quand vous m'avez posé la question, est-ce que vous y croyez? Je vous dis bien sûr oui. D'ici 2035, c'est une question scientifique. On a des déchets, on a 30% de ces déchets, c'est de la matière organique assimilée. المواد النفايات المنزلية وما شابهها. عندنا 30% من المواد النفايات الصلبة. عندنا 50% من النفايات الهامدة. النفايات الهامدة, c'est les déchets inertes, c'est ce que génère la construction et tout ça, tous les débris, ça c'est inerte. Nous, maintenant, il y a une valorisation qui est en dessous de 7%.
Ce qu'on veut faire, c'est aller à une valorisation maximale qui est de 30% pour les déchets ménagers et assimilés, 30% pour les déchets solides, 50% pour les déchets bien sûr, inertes. Vous savez, on a fait un travail, une étude technique sur le coût de la dégradation de l'environnement. قيمة أو تكلفة تدهور البيئة. هذه الدراسة أثبتت إنه كل دينار نصرفوه على المحافظة على البيئة. Quand vous avez un milieu, vous commencez à préserver cette salle. Vous allez économiser, يعني نقدر نوفر 3.5 دينار اللي راح تكون إذا لم نصرف هذاك الدينار راح نصرفها في لا ريميدياسيون، يعني إعادة إزالة التلوث أو إعادة المكان هذاك لطبيعته. فقط بالنسبة للتكلفة، لكن بالنسبة للوقت تستغرق طويل. شفتوا حنايا تكلمنا على الرغاية كنا زرناها، والآن في غلق لكثير من المصانع اللي كانت تصب فيها وما فيش مقايضة وما فيش أي تسامح إلا إذا كانت عندهم الإمكانيات الكافية استعادة المياه تاعهم الملوثة هذه. والآن فيه طرق في انتظار أن تكون عنده محطة للتصفية تقدر الجزائرية المكلفة بالمياه ولا تاع لاسينيسمون الشركات هذيك أنها تزيل هذه التلوثات، لأنه عندها شاحنات تقدر تقوم بهذا العمل، لكن لا يمكننا نخليوها تستمر في هذاك المسار. لكن هذاك المكان تلوث كثير. Le degré de pollution a été vraiment assez important. De toute façon, on était alertés par les citoyens. Vous savez, on a passé un été à parler de Raya. Mais cet été, la plage était la meilleure plage d'Al Qadous, mais aucune... enfin, je n'ai pas trouvé quelqu'un qui a parlé de ça sur la presse. On n'a pas été interpellé. On est interpellé pour autre chose, pour le choléra, pour je ne sais pas quoi. C'est vrai. La décharge de votre Semmar, qui était la plus grande décharge, peut-être, je ne sais pas si j'ose dire, du continent, où le directeur exécutif des Nations Unies, quand il a visité le 9 avril, c'était un point de visite qu'on a programmé avec lui, il a dit comme ça la phrase « C'est une expérience qui mérite d'être exportée vers certains pays africains ». C'est vrai. Personne ne croyait qu'un jour, passé par votre Semmar, ça deviendrait un espace vert. Le Kerma, elle est programmée pour l'éradication de Kerma qui va coûter 150 milliards centimes. Donc le lancement des travaux, ça sera Inch'Allah le jeudi prochain. On sera au rang pour lancer ça. Ce qui a été éradiqué, je le dis, je le redis, c'est immense, c'est énorme, parce que vous savez, on a cumulé un retard. L'Algérie, bien sûr, elle a vécu quand même des moments très difficiles où l'environnement, c'était le dernier sujet à aborder ou à parler ou à chercher, ou mettre la décharge, ou à chercher, ou faire. C'est en préserver la vie de l'être humain. Maintenant, après cette décennie, vous savez, pour rattraper le retard, on ne peut pas dire aux gens stoppez, gardez vos déchets chez vous, on va s'occuper du déchet qui est à l'extérieur. Donc on va toujours continuer à faire sortir nos déchets. Donc هذه العملية المستمرة تاع الحياة تتطلب كذلك ميكانيزمات وتتطلب أموال وتتطلب قدرات. Elle demande des compétences. Nous, le premier défi, c'est comment avoir un personnel, comment avoir une qualification, comment renforcer les capacités de nos cadres, c'est la formation continue. Maintenant, je suis avec vous, le centre de formation sur l'environnement, voilà, l'Institut qui est sous la tutelle, bien sûr, est en train de former sans arrêt dans toutes les wilayas, bien sûr, la société civile, pour, bien sûr, pouvoir jouer le rôle qu'il faut à accompagner les autorités locales à mieux gérer cette communication avec le citoyen pour arriver quand même à une chaîne très équilibrée où le maillon le plus fort, moi, à mon avis, c'est le citoyen. C'est pour lui et c'est avec lui qu'on doit développer et qu'on doit aussi adopter des solutions innovantes. C'est pour ça on est ouvert et on dit aux citoyens il faut qu'il essaye de réapproprier sa vraie place
dans sa collectivité locale, dans sa cité. On n'a pas besoin que les gens, quand ils sont, je ne sais pas, il est un petit peu, il se sent un peu étranger. Non. Un territoire, c'est aussi, il faut se sentir, il faut semer la vie dans un territoire là où on est. Sinon, il ne vous donne rien en contrepartie. Il vous donne peut-être, je ne sais pas quoi, il vous donne certains fléaux, parce qu'un territoire qui n'est pas occupé, la nature a voilà, du vide. Merci. Donc, madame, on prend les questions de nos amis journalistes. On prend une série de questions, madame. Allez-y. Avec plaisir. تفضلي يا سيدتي. السلام عليكم. إذا كان ممكن معالي الوزيرة تكلمينا بالنسبة للمؤسسات الصناعية اللي تقوم بفرز النفايات الصناعية، هل هنالك حل لمعالجة هذه دعم لمؤسسات أنها تقوم بمعالجة هذه النفايات، ولا بالنسبة لهذا القانون هل هناك إدراج لهذه المؤسسات أنه يتم دعمها ماليا باش أنها تحاول القضاء على الأقل النفايات الصناعية اللي هي خطر كبير على المواطن؟ شكرا. زميلنا من النصر تفضل. السلام عليكم، صباح الخير. عبد الحكيم، جريدة النصر. سيدة الوزيرة، أنا نعود نرجع لبعض الأسئلة اللي طرحتهم السيدة منشطة يعني هذا الفوروم فيما يخص الكوليرا، فيما يخص يعني أشياء. خلينا نبدأ من الفيضانات. ألا تشاطرونني الرأي إذا قلت باللي جزء من المسؤولية في هذه الفيضانات اللي صارت في عديد المدن واللي راجع على انسداد البلوعات، انسداد المجاري، هي ترجع إلى إخفاق الجماعات المحلية في تسيير النفايات، لأنه تراكم النفايات في المجاري، في المصبات، في كذا، هي اللي دات للكارثة. وآخر شيء مدينة قسنطينة مثلا، أو ضواحي مدينة قسنطينة، مدخل بلدية حما بوزيان، الوضع كارثي في هذاك المجرى المائي. هو واد صغير على كل حال، ما كانش يتحسبوا له. هذاك الواد هو مطرح لكل أنواع النفايات، بما فيها العجلات، بما فيها حتى هياكل تاع سيارات. يعني كل واحد كما يقولوا يوجع راسه يرمي برك. المهم، هذا سؤالي الأول. ألا تعتقدون سيدتي أن الإخفاق نتاع الجماعات المحلية في تسيير النفايات ويعني وخلاو كل واحد يرمي بشكل فوضوي هو اللي سبب يعني جزء من هذه الكارثه اللي عشناها؟ سؤالي الثاني متعلق بالكوليرا. احنا الان كذلك نحاولوا بما انه الجراثيم يعني صابوا هذه الجراثيم المسببه للكوليرا موجوده في المياه القذره، في مياه الصرف الصحي، وهذا المياه الصرف الصحي هو نفس الشيء فيه إخفاق كبير في تسييرها. كما هذا واد بوعزة تاع البليده هو وصف متعار في جبين المسؤولين المحليين. يعني زيقو مفتوح في الهواء، تلقي شق مدينة البليده من الأعلى إلى يعني من جنوب الولاية إلى شمالها حتى وصولا إلى مزافران، يعني منذ عشريات كما أشارت السيدة الوزيرة، والناس متعايشين مع هذيك القذارة والمسؤولين على بالهم. فألا يعني تعتقدون أن الجماعات المحلية أيضا في تسيير شبكة الإخفاق، في تسيير شبكة الصرف، هي اللي خلتنا نوصلوا إلى ما وصلنا إليه؟ أخيرا، تقييمكم للحملة الوطنية اللي درتوها فيما يخص يعني إزالة النقاط السوداء للنفايات، هل حققت الأهداف تاعها؟ هل فيه انخراط إيجابي للمواطن؟ بين قوسين سيما نلاحظوا احنا في الأحياء تقريبا شيء ما تغير، خلينا نشوفوا على النقاط السوداء كاش ما تغير فيها. شكرا لكم معالي الوزيرة. كريم. Madame, bonjour. Karima Oudiad El-Moudjahid. Madame, quand on évoque le domaine de l'environnement, bien sûr, les interrogations, les questionnements ne sont que nombreuses. Ce que je voudrais savoir, en matière de stations de traitement de déchets, le pays génère 13 millions, comme vous l'avez dit, d'autres sources évoquent 23 millions de tonnes de déchets. Donc, est-ce qu'il y a un manque à gagner en matière de stations de traitement de déchets? Et de combien? Deuxième question, ce que j'ai remarqué dans votre stratégie, on ne s'intéresse pas beaucoup à l'aspect de la désertification. La désertification, Madame Tassahor, elle est aux portes d'Alger.
Donc, qu'est-ce qui est prévu? Est-ce qu'il y a une politique justement pour lutter contre la désertification? Troisième question, concernant les énergies renouvelables. Donc, l'Algérie s'est fixé un objectif pour 2030. 2030, c'est demain pratiquement, le temps passe vite. Donc, qu'en est-il des grands axes tracés par votre département pour justement réaliser les objectifs initiés dans le domaine des énergies renouvelables? Merci. Merci Karim. معليش سيدة معي وزير الجو هذه السلسلة الأولى وبعد نرجع لكم. تفضلي. شكرا للأسئلة اللي أجدها أسئلة مهمة جدا vraiment très pertinente. بالنسبة لسؤال التلفزيون الجزائري المؤسسات أو مؤسسات الرسكلة، شوف في استراتيجية القطاع وزارة البيئة والطاقات المتجددة بالنسبة للتكفل بالنفايات، أولا كان من خلال إنشاء هذه المراكز للردم التقني. مراكز هي مراكز أو مؤسسات كذلك ذات طابع صناعي وتجاري، سي دي زيبيك، سي باش نتفاهموا لأنه من بعد فيها قضية استثمار وفيها قضية أموال، إلا أن ربما في البداية كانت تحتاج إلى دعم كبير، لأنه القطاع يرافق هذه المراكز الردم التقني لمدة 3 سنوات في تمويلها حتى ترفض روحها. هذه ربما اللي ما تعرفوش، هذه اللي لما يبدا مركز الردم التقني نموله لمده 3 سنوات حتى يشتد ساعده وله باش يقدر يتكفل هو من بعد بعملية الاستثمار، وهو عنده مجلس إدارة، وهو مجلس إدارة يرأسه الوالي. إذن هي مؤسسة تحت وصاية الولاية، لكن on intervient d'une manière transversale, automatiquement, comme je l'ai dit, on se retrouve parce que le but, c'est comment essayer de mettre cette stratégie vraiment au plus la plus petite يعني في الجانب المحلي أو في البلدية في حد ذاتها في المكان. بالنسبة لهذه المؤسسات تتكلمتي على الدعم إذا كان فيه دعم، هذا بالنسبة لمؤسسات الدعم الأول اللي تمدوا الدور. ثانيا احنا هذه المؤسسات طلبنا منها تتفتح على الشباب، أولاً لأنه بتعاقدات بسيطة جداً، لأنه ما يقدرش هذه الشركة وحدها أنه هي تلم بكل النفايات الخاصة اللي تكون في الولاية. إذا لازم نفتح الباب أولاً للشباب، لأنه ما تتطلبش دراسة معمقة، ما تتطلبش تكوين معقد، ما تتكلم، بالعكس هو باب مهم جداً ويمكن أنه يخلي بطالة، يعني نقص من نسبة البطالة في أواسط الشباب اللي ما عندهمش تأهيل كبير لربما لعمل، وكذلك اللي في أماكن موجودة أو في بلديات ولا ولايات فرص العمل كذلك في بعض الأحيان تكون قليلة. إلا فرصة التكفل بالنفايات نقدر نقول هي نفسها في كل الولايات. إذا بقدر ما تكون عندك كثافة سكانية، عندك un vrai gisement de déchets, de toutes sortes de déchets، إذا عندك beaucoup d'opportunités. هذه الفرص هي اللي احنا نعمل على فتحها. لذلك الوكالة الوطنية للنفايات عملت انجيد عبارة عن دليل بالنسبة لحسن تسيير هذه المراكز. إذا هذه المساعدة التقنية، المرافقة كذلك من خلال بورصة النفايات وإحصاء وجعل بنك للمعلومات خاصة بنوعية النفايات الموجودة في الولايات، كذلك تطورها مع الفصول، لأنه في فصل الصيف لما نكون عطلة، في رمضان، في فصل الشتاء ولا تتغير نفاياتنا، تتغير تركيبتها ويتغير حتى حجمها. تشوفوا انه فصل الصيف يعرف بحجم النفايات البلاستيكيه بطريقه يعني مذهله، لانه هي قضيه الاستعمال طبعا لا كونسوماسيون. إذا كل هذا يخلينا هي عبارة عن مساعدة من خلال
النظم المراسيم التنظيميه اللي رانا نحضروا فيها هو بالنسبه للمرسوم اللي راح يكون ان شاء الله تاع ايكو جمع اللي هو ايكو جم اللي يخص النفايات الخاصه بالتغليف. الان النفايات الخاصه بالتغليف فيه طرح جديد من طرف القطاع انه على الفارز لهذه النفايات يختار ما بين ثلاث وصفات. يعني الأولى يقدر هو يقوم بإعادتها إليه طبعا. ثانيا يقدر يتعاقد مع واحد يكون هو يلياغري يعني معتمد، كما يقدر ينخرط في هذا النظام الجديد اللي هو إيكو جمع اللي فيه تحفيزات جبائية في اتجاه الشباب، لأنه احنا عندنا بزاف كمية كبيرة لا توصف من التغليف. لا تشوفوا باللي احنا عندنا مشكل التغليف طبعا هذه من بين. اما بالنسبه لفروع اخرى نحن بصدد تنظيمها، فرع العجلات المطاطيه، ولو انه يبدات بعض الرسكلة لهذه العجلات طبعا ورجعها مادة أولية وعدة مواد وعدة أصناف لتستعمل في صناعات أخرى، منها حتى الصناعات الخاصة بالنسبة للرياضة، بالنسبة للأطفال، يعني c'est un amortisseur pour pas mal de choses. ثانيا عندنا تنظيم فرع الإلكتروني، يعني كل ما هو اللي رانا نستعملوه هو بقوة ولكن أين سيذهب، الكهرومنزلي كذلك هذا فرع. لكن هذه الفروع ستنظم طبعا بالشراكة مع الصناعيين، بالشراكة مع رجال الأعمال، لأنه تتطلب تموينات. كذلك من المساعدات الكبيرة أنه فيه بنوك الآن تولي أهمية كبيرة للاستثمار البيئي وتعطي له نقاط أكبر من أي استثمار، إذا له الأولوية الأولى. ما بقي أنه تكون فيه ثقة ونعطي رؤية أكبر لهذا النوع من الاستثمار، لأنه الاستثمار مربح 100% ولا ينقطع. ما قالش هذه مادة ستنقطع، وإنما هذا هو المستقبل، لازم ندخل فيه بطريقة تكون الرسكلة. بالنسبة للرسكلة أو ما نسميه الاقتصاد الأخضر والدائري، نحن بصدد تحضير لجلسات وطنية ستكون جهوية وآخرها ستكون وطنية إن شاء الله نهاية هذه السنة في ديسمبر. هذه الجلسات ستكون خاصة بالاقتصاد الأخضر الدائري، وهذه الدخلة في صلب أول محور في الاستراتيجية الوطنية للتنمية للبيئة والتنمية المستدامة. بالنسبة للفيضانات أنا لا أحبذ استعمال كلمة إخفاق، هو نقص الإمكانيات. أنا مرة كنت طالبة وكان عندي درس تاع الهيدروجيولوجي، ربما على بالهم قراوها في الجامعة الهيدروجيولوجي، فسألنا خرجوا للتيران ونسقسيو يقول لنا الأستاذ هنا سيتي ان واد، بس كنا خدموا على لا فوتو ساتيليت. لا فوتو ساتيليت اون تروف لو واد، سا ديبون كونت اسكو elle a été prise, mais كي نروحوا للتيران après 10 ans on le trouve pas, donc il a été urbanisé quelque chose comme ça. ben نشفى هذا الجملة اللي قالها لي، قال لي même après 2 siècles le واد reprendra toujours son chemin. ويدي كاع واش كاين في الطريق. اولا هي قضيه التخطيط العام، قضيه التنسيق. لماذا الان احنا ننسق مع كل القطاعات باش نعطي رؤيه شامله تستند عليها الحكومه لاتخاذ قرارات تكون صائبه، يعني فريمون سيبلي، مش نبني حاجه ولكن تنقصني معلومات. الان احنا نعتمد على الساتيليت، لذلك الوزاره دارت اتفاقيه مع الوكاله الوطنيه للفضاء، لانه مهم جدا الان اننا نستعمل كل هذه التقنيات في معرفه المكان طبعا والحفاظ عليه من اي اخطار. في المحاور الاستراتيجية الوطنية للقطاع بالإضافة إلى الاقتصاد الدائري والأخضر، هو عندنا لا ريزيليونس en face les changements climatiques et en face la désertification. إذن هذا التمتين المناعة ضد
التغيرات المناخية. وما هي التغيرات المناخية؟ هي التغيرات المناخية هي أنه عندك أمور تجي في فصل في غير فصلها، تجي بكميات غير الكميات المعتادة، وبالتالي مهما كانت عندك القوة تاعك والإمكانيات اللي عندك راح تكون فيها الخسائر، ولكن تكون ربما متفاوتة لما احنا ناخذ الحذر تاعنا بعدم البناء في بعض الأماكن إلى غير ذلك. عندك دول جيراننا كذلك غرقت، عندك دول أخرى نفس الشيء، يعني يعرفوا. ما شفناش النفايات في الماء، تونس كاين فضايات ما شفناش كمية تجرف النفايات. هذا راجع للنفايات الموجودة في الطرقات، راجع للنفايات اللي نرميها. وانا جايه لكم هنا للمجاهد نصيب رجال يعني كبار رافتين قاعد يقوبلي، واحد رافت حاجه مش عارف شنو هي الناس، وبالتالي يتخلصون منها في اول غل ما يكملها، ما يحوش من يفكر وين يرميها. وتصيبيه راجل لبس به بلحيته منا راجل كبير. يعني انا اتساءل، البلد الوحيد اللي عنده اللي ينظف في الطريق السيار، انتم شفتوا كاش بلدان ينظفوا في الطريق السيار شادين المكنسه، الا احنا. لماذا؟ لاننا نرمي من النوافذ تاع السيارات. هذا واقع. اذا المشكل النفايات اللي تلقايها لما يجي الماء ويديها. بكري كانوا يقولوا عيب باسكو لا خرجت من عند الدار اي حاجه تعتبر عيب عند الانسان، وبصمه عار. حتى بالنسبه ما كانوش الناس يتعايروا بالفقر، ما كانوش يتعايروا بالعدم بالزين، ما كانوش يتعايروا بالسلامه الجسم، كانوا يتعايروا بالنقاء. وهذه واقع تقدري توافقيني فيها. يعني حتى الناس كانوا باش يخطبوا يشوفوا النقاء، ما كاش نقاء ولا لا، شوف الدار، شوف الدخله، شوف هذه. إذا هذا بالنسبة للإخفاق. هما ممثلين تاع الشعب، احنا نحترموهم بالنسبة للبلديات، ولكن لما تجي البلدية تكون ناقصة إمكانيات، بلدية فيه تراكمات لمشاكل كثيرة من قبل، بلديات أمام أمر واقع تتطلب كذلك أنها تكون عندها هذه الإمكان. لذلك فيه عمل على مستوى البلديات وتكوين هؤلاء المسيرين والمنتخبين. فيه كذلك مدارس بالنسبة لوزارة الداخلية والجماعات المحلية والتهيئة العمرانية راح تكون، لأنه التكوين هو أحسن استثمار. احنا صح فيه تكوين ولكن ناقص. الآن التكوين يجب أن يكون مستمر. التكوين يستمر بتطور الإنسان وتطور التقنيات وتطور، لأنه بقدر ما نمشوا، بقدر ما المكان يصبح أضيق، بقدر ما الإنسان اللي راه يطل من العمارة ويقول لك الحمد لله راه عندي جهة راهي فارغة، لكن هذيك ربما في مستقبل قريب ستكون كذلك سكنات إلى غير ذلك. يعني احنا هنا في معادلة صعبة. كيف يمكن للإنسان أنه يحاول قدر الإمكان أنه يجعل في مخه أنه يدير لا ريستريكسيون، يعني هو يدير نظام لنفسه، وحس أنه هذا الجهد اللي هو يبذل فيه هو الجهد اللي راح يخلي حقيقة نحافظ على المكان قدر المستطاع. بالنسبة للصرف الصحي اللي تكلمت عليه، بالنسبة للصرف الصحي أنا كل سنة نقول لهم هذه صلحت النوادر تاع الشتاء اللي تجي. هي من المفروض احنا نعرفوا انه عندنا تقلبات مناخيه ممكن تحدث في اي وقت، تجيك في نهايه اوت. من المفروض تهيئه المجاري وتنظيفها وكامل. لم نحفظ الدرس في كل مره يتم تنظيفها من قبل. اظن انه لما تحدث مشكله مثل هذه ويروح، اظن انه هذه راح تكون لنا درس في كيفية. الآن ما أصبحش نقول باللي صارت كارثة وخلاص وراح نحاول ندير عملية إنسانية وعملية مرافقة لهؤلاء المنكوبين ونغلق الملف. لا، هذا راح يكون مؤشر كبير في إعادة النظر طبعا في عملية التعامل مع هذه المناطق. تعرفوا أن الجزائر الآن فيها برنامج للتدعيم أو الحفاظ عليها من الكوارث الطبيعية. تعرفوا أنه مناطق ما كانش تعرف سقوط أمطار ولا 100 مليلتر في السنة، الآن أصبحت تعرف سقوط أمطار أكثر
أكثر من مناطق شمالية. نجحت وكمان نجحتش في غردايا، نجح المشروع في بسا ما نجحش. المشاريع هي كذلك قضية استدامة، لكن فيه مشروع لازم تكون فيه رعاية ومتابعة، وتكون فيه كذلك دراسة معمقة اللي المكان. ما نقدرش ندير كوبي كولي لأي منطقة. عندك منطقة السهوم مثلا تضم 22 ولاية من الشمال، جبيها من تبسة حتى السعيدة، حتى النعامة، البيض، إلى كل هذه المناطق. لكن كل منطقة لها خصوصياتها الطوبوغرافية، لها خصوصياتها المناخية، السوسيولوجية، لأنه الجانب السوسيولوجي مهم، والجدية في العمل، وكذلك المتابعة. بالنسبة للجماعات المحلية النفايات هذه، ما دام احنا ما فيش تحصيل للجباية للعمل المقدم في جمع هذه النفايات، ما تكونش عندهم موارد مالية إضافية خاصة بهذا، فهو بالتالي يضطر أنه ينحي من، أو يضطر يبريكولي، يضطر أنه نفس هذيك الأحياء عوضا أن يكون فيه مثلا تجديد الحاويات، يكون فيه كذلك وضع مخطط منسق بالنسبة لهذا الحي، يتم استعمال نفس الإمكانيات المستعملة في الأحياء الأخرى ويزيد يستعمل بها الأحياء ذيك. فبالتالي أنت عندك شاحنات عندها مدة حياة مهما كانت، عندك نفس العدد تاع العمال، لا يمكن أنه نفس العدد تزيد تعطي له مهام أخرى يقوم بها وإلى مهما كان يسلكك في يوم العيد ولا يسلك في هذيك. احنا حتى الأيام هذه أصبحت كثيرة جدا، مناسباتنا كثيرة، وأصبحنا نفرز فيها نفايات كثيرة جدا. في كثير من الدول التنقيص تاع النفايات يتم عن طريق الفرز، لأنه لما البلاستيك تديره وحده حتى وتخليه موش أداة بالنسبة للرائحة وفرز العصارة إلى غير ذلك. ولكن احنا في غالب الأحيان أول شيء نقوم به ندخلوا لدارنا نتخلص من النفايات حتى لا نراعي توقيت إخراج النفايات. وفيه مشكلة أخرى بالنسبة لجمع النفايات. الحمد لله احنا عرفنا أن العائلات الآن أصبح عندها سيارات، أصبحت العائلة الواحدة فيها 2 سيارات، هذه أقل شيء. ففي شاحنات لما تمر ما تلقاش منين تمر كي تجي ساعة تعلي، لأنه ما كانش وين تدخل للأحياء، وبالتالي تضطر أنه الحاويات تكون أبعد، هذه الأولى، ولا تضطر أنها تدبر راسها كيفاش تخرج تدي هذوك النفايات. وبالتالي اللي ساكنين في الأحياء ما يقدرش يدير مسافة طويلة باش يرميها، فيرميها في أي مكان. فيه عملية تفكير جدية ليست من طرف السلطات فقط، حتى إشراك المواطن في إيجاد الحل المناسب لكل حي. معليش أنا في حي عندي قوانين، احنا رحت الأحياء مرة، أنا كنت في حي يعني نزور أقارب، لما خرجت ما قدرتش نخرج السيارة لأنه غلقوا، قال لك دخلوا كامل وغلقوا بدينا نحبسوا عليه. يعني تخيل إنه كيف يدخل. وأنا سألت السؤال، قلت للأخ تاعي كيف تجيكم؟ قال لي كارثة ما يقدرش يفوت. فبالتالي يديروا دورة ثانية في الفجر، دورة ثانية، يعني مشكلة معقدة بالنسبة للصرف الصحي. الآن البلديات بحاجة إلى تكوين، وزارة الداخلية راهي تقوم بالواجب ونحن نقوم دائما بالمرافقة، والآن أصبحنا نعطيهم الأولوية في الاهتمام. لماذا؟ لأنه إذا حبينا ننجح في استراتيجية وطنية وعلى مستوى وطني، لازم النجاح هذا يكون على المستوى المحلي، والمحلي هذا على مستوى البلد لازم تاخذ كل القيمة وكل الهبة تاعها وكل الإمكانيات الممكنة، ولكن كذلك هذه تتطلب وقت، ولاختصار الوقت وربح الوقت لازم المواطن هو اللي يعطينا هذه السرعة. إذا هو طالك السرعة ممكن تمشي. اليوم بديتي في لو تري سيليكتيف، في الفرز الانتقائي المواطن هو اللي يعطيك الدفع، هو اللي يأمن بهذا. لأنه إذا بقينا حتى احنا ممكن الآن في عملية الرسكلة وعملية تثمين النفايات وممكن ندخل، لكن ما نحبش المواطن يبقى مايو كي اناكتيف، ما فيه والو، يعني غير مفعل. لازم يكون مفعل، والتفعيل هذا هو من خلال المجتمع المدني، لازم يلعب دور من خلال المرأة، لأنه المرأة هي الحلقة المهمة في تسيير البيت وفي تسيير طبعا شؤونه وفي التقليد.
المسجد أنا نكمل في كلامي. بالنسبة للمرأة عندها هذا الدور، بالنسبة للأسرة التربوية، لأنه إذا الآن عندنا مشاكل نعاني في تغيير سلوك الشاب وتغيير سلوك الإنسان الكبير رغم كل شيء ربما بدون وعي يدير بعض الأشياء. الآن عندنا طفل هو راهو كالعجينة لازمنا نستثمر فيه باش لأنه هو رجل المستقبل وهي المرأة تاع المستقبل، تكون تنوض على تقاليد جديدة وعلى سلوكات جديدة وعلى يسخون با كونتاميني باغ لوغ بارون. باسكو درك احنا طونك بارون مازال عندنا لو تروك هادو لي جيست اللي ما همش فريمون دي جيست تاع يحترموا فيها البيئه. المسجد وحنا كنا عملنا عده تعاوننا مع وزاره الشؤون الدينيه بالنسبه للمساجد. الان المسجد الله يبارك مساجدنا مملوءه، مساجدنا كثيره في كل الاحياء، حتى في رمضان ما كاش الناس وين توقف، في المناسبات ما كاش الناس في توقف. اظن إمام في المنبر لما يتكلم يخاطب العقول، يخاطب الناس اللي جات نظيفة والناس اللي جات متقبلة أنها تسمع كلام ربي. أنا أظن أنه النظافة هي أول أساس للإيمان، النظافة من الإيمان. إذا الإنسان مش تحت النجاسة اللي ما نقدروش نتكلم عليها لأنه من الشيطان ربنا له. إذا المسجد يلعب دور، والمجتمع المدني هذا موجود في كل هذه الفضاءات وهذا مهم جدا. ونخرج إلى مثلا الأسرة التربوية، احنا راح ندير تحيين للاتفاقية الموجودة بتدعيم كل النوادي البيئية، لأنه مبقاش ندير نادي تاع بستانة ما بقاش، وإنما نخلي الطفل يعبر عن طريق الممارسة، عن طريق الخرجات الميدانية، عن طريق الأفكار الابتكارية. لأنه أنت عندك طفل صغير عنده أفكار، عنده أشياء، احنا حابين لما يكبر مؤمن بفكرته ومؤمن كذلك بالدور تاعو وعنده هدف في هذه الحياة. صح نقائص كثيرة، أنا نوافقك ومشاكلنا، ولكن لازم تعرف أنه لما تكون في الجماعات المحلية عندك ضغط السكن، عندك ضغوط في توفير المدارس، عندك ضغوط في توفير الأكل في المدارس، ولا تبقى دائما الأمور مثل هذه ثانوية لأنه قلة الإمكانيات في تسيير هذا. وبالتالي ربما حان الوقت أنه الممثلين تاع الشعب في حين لما ياخذوا مهامهم يكون عندهم تكوين صلب فيما يخص إدارة الشؤون المحلية، لأنه ما نقدرش نديرها بطريقة مهما كان تكوينه، مهما كان مستواه العلمي، مهما كان درايته بالمكان اللي هو عايش فيه، تغيب دائما عنه الجانب اللي هو الجانب الاستراتيجي والجانب التسييري للمانجمنت بالنسبة لهذه البلد. طبعا بالنسبة للجائزة النقاط السوداء اللي تكلمت عليها، احنا المبادرة اللي قمنا بها هي كانت من المفروض تكون السنة الماضية، ولكن كانت فيه انتخابات محلية فقلنا ما نقدرش نديرها والناس رايحين وداخلين على انتخابات محلية، خليناها لهذه السنة. احنا خرجنا كمواطنين قبل ما نكون كمسؤولين، كمواطنة معنية ببلدي، معنية بهذا الشيء. سي لو جيست دون سيتويان ولا سميوها واحدة من المجتمع المدني. حبينا ندير نداء مش نقولوا نخرجوا، نقولوا ما يوم نخرجوا مع بعض، لأنه بالنسبة للنقاط السوداء أولا عملت هبة شيء مليح هذه بما فيها الجانب السلبي والإيجابي من خلال التعليقات ومن خلال ردود الفعل، أنا أعتبرها كلها إيجابي. حتى اللي علق سلبيا يعني علق وشافوا. احنا بحاجة أن نتحدث ونتقبل بعضنا البعض باش نقدر نمشي خطوة. لا نقول للناس انتم مسخين لأنه هذا لا يليق، لا نقول للناس علاش ما نقيتوش أمامكم، ولا عندي إرادة حب ندير حاجة نديرها. أظن بالفعل يمكن نغير، بالكلام راح نسد الأبواب وراح نشكل عقدة للناس. وتعرفوا أنه الجزائري عنيد جدا، فما لازمش الإنسان يروح له بهذاك الكلام تاع. بالنسبة للنقاط السوداء اللي تم إزالتها كثيرة جدا، أكثر من 500 نقطة سوداء، ونظن معايا توافقني في الرأي سي بالخوجة، أكثر من 500 نقطة سوداء. لكن ماشي هذا هو
النفايات كم من 75 ألف طن من النفايات تم جمعها على مستوى الوطني كحصيلة أولية، لأنه ما قدرناش نجيب كل المعلومات واستمرت ولم تبقى. الشيء الجميل فيها والشيء اللي حقيقة حسسنا أننا رانا على طريق، وضعنا رجلينا على الطريق الصحيح. على جمعتوها وين ديتوها؟ ديناها إلى مراكز الردم، مراكز الردم التقني، فيه مراكز الردم التقني تمشي بتقنيات عالية جدا. فيه مراكز الردم التقني لو تروحي نفس مراكز التقني اللي تلقيها في فرنسا ولا في ألمانيا، هي بتقنيات ألمانية. في كل الولايات عندنا 47 89، لكن احنا نحسبوا حتى اللي هي مفرغة مراقبة للديشارج كونترولي، elle fait aussi fonction de CET. لماذا؟ لأنه نفس العدد 47 لا هما 89 على مستوى الوطني، وعندنا 47 مؤسسة التسيير، لأنه لي زيبيك هادو موجودين. وعندنا بالنسبة للمفارغ المراقبة والمراكز الردم التقني فقط، مراكز الردم التقني جعلت أولا ردم المواد يعني العضوية اللي من بعد تولي تأهيل لهذيك المناطق اللي تكون مساحات خضراء مثل ولاد فايد ومثل واد السمار. وانا كنا زرنا ولاد فايد وانطلقنا في هذه العملية في التشجير إلى غيره، تكون مشبعة بالمواد العضوية فممكن. لكن شوفي c'est suffisant si en parallèle on doit adopter le tri sélectif, parce que finalement les casiers اللي عندنا le casier اللي عنده على بالك احنا c'est une étude technique. Vous avez un casier qui a une durée de vie de 15 ans, de 20 ans, de 25 ans. Il est saturé au bout de 5 ans, il est saturé au bout de 3 ans. Pourquoi? Au lieu d'enfuir les 5, 7 jusqu'à 15 ou 20%, on est en train d'enfuir plus de 90%. Et plus de 90%, comme les questions, plus de 90%, vous allez bien sûr diminuer la longévité du casier. Donc qu'est-ce qu'il va y avoir? Donc c'est toujours la solution facile. On a besoin d'un autre casier. Le casier, c'est un terrain qu'il faut avoir, donc une expropriation. C'est une étude, on ne peut pas l'avoir n'importe où. On ne peut pas mettre un casier n'importe où. Des fois, même des fois, c'est vrai, c'est spacieux. Mais vous avez aussi une étude technique où il y a des contraintes. Ce n'est pas, on ne va pas construire une maison. Voilà. Donc, لازم لها معطيات ومعايير. والناس الحي قبلوا ذلك. وهذه مشكلة كبيرة، لأنه في بعض المراكز الردم التقني غلقت. يعني مثلا مركز الردم التقني زيغود يوسف مغلوق. لماذا؟ لأنه زيغود يوسف ولا بالنسبة لبعض الأماكن لو سبقتها عملية اتصال وتواصل وإشراك المجتمع المدني وإشراك المواطن في هذا الحل، كان يعرف المواطن الأول اللي لازم لك تجيبي لي ريبريزونتون دي كارتيي وديري لهم واش معناتها هذا لو كازي واش معناتها هذا لو سونتر دونفويسمون. سي كاريمون سي اون انتربريز. Elle se trouve au milieu de Paris, elle se trouve au milieu de Berlin, elle se trouve au milieu de plusieurs pays là où on a visité. Le problème, il n'y a pas eu ça. Directement, on vient, qu'est-ce qu'on va ramener? On va ramener les déchets. Le citoyen, il chèvre les déchets. Pour lui, c'est les déchets. Donc c'est pour ça qu'il y a ce refus. Donc c'est pour ça quand on fait un travail, une étude, on prend le côté sociologique. الجانب الاجتماعي مهم جدا في نجاح أي عملية تنموية. حبينا ننجحوا ناخذوا الجانب الاجتماعي، سي ان اكس، سي اون كولون فيرتيبرال. لما كي حتطوري، لما حتجيبي الحل واش راح دير بالحل. اذا هما رافضين حل انت منه راح تحسني اطار معيشتهم وشايفين العكس، إذا كاين مشكل تواصل. لذلك احنا on a fait toute une stratégie de communication et je pense que ce n'est jamais assez. On communique sans arrêt. نكمل بالنسبة للسؤال الثالث ومن بعد نعطي لكم بالنسبة للستاسيون تاع لي déchets. Je pense que j'ai répondu un petit peu à votre question. Je vais pour la désertification et le
Bien sûr, une station de déchets, en général, quand on a une station de gestion des déchets dans n'importe quelle wilaya, qu'il y a un plan de gestion intégrée des déchets. الولاية البلدي للتكفل بالديشي لازم دير لو بلان تاع كيما تاع السيركيلاسيون تاع الاخر لازم دير ان بلان سور لو بلان هذاك تعرف شحال راك ترفد لي ديشي تعرف اوقات الجمع تاعها ولا الشمينمون تاعها vers le centre d'enfouissement technique. Donc كاين des centres d'enfouissement qui se trouvent entre les APC. Plus tard, on va favoriser surtout ça là où il y a des wilayas qui ont des APC كامل عندهم حدود مع بعضهم. Donc il faut en faire bénéficier toutes les wilayas avec un centre d'enfouissement يكون vraiment au milieu. كاين دي ولايات الله غالب كي تكون عندك بلديه 500 كيلو على بلديه ما تروحش دير انت un centre d'enfouissement technique بعيد. Donc tout ça c'est Madame Ramir Redmo, c'est ça ce qui nous rend le travail difficile parce qu'on est en train d'enfuir tous les déchets. Mais il y a aussi le centre dans les déchets inertes, les تبقى بعض الأحياء ولا بعض البلديات تفتقر إلى هذه التقنية. وإحنا قلنا في زيارتنا أن ما نقدرش هكذا ندير لأنه في بعض المشاريع جمدت ولم تجمد لأنه في أزمة مالية، جمدت لأن لم تبدأ أصلا، لم يكن فيه هناك بداية لهذا المشروع. لماذا؟ لأنه كانت فيه عراقيل للحصول على قطعة أرض موش من السهل، في عراقيل عدم قبول المواطنين للمشروع، وهذا على بالك يديك عام ورا عام، يعني ما تشوفش الوقت كيفاش يمضي. زيد الدراسة تتطلب وقت والإنجاز يتطلب كذلك سنة ولا سنة ونصف، يعني في نهاية تلقى روحك 5 سنين 10 سنين فيه مشاريع جمدت. Entre temps وين راح نرمي هاد لي ديشي كي يجي يقول له دي والفنا ندو في الكاميون منا. لما تكون اون اكستنسيون الناس تعود تخرج وتعود تبني وتكون الاماكن تبدا اون سورس دو ديزاغريمون اي تو سا. مي فينالمون صافي على باس سي ديجا اون سورس. برك مازال ما وصلنا لهاش. كي توصلوا تدي انت السكنه تاعك ويديروا لك حي قريب شويه تو الموند سو رون كونت كو فوالا يا ان دي شارج كي لا اكوتي. لان المشكله في نهايه الامر هي عباره عن تراكمات. C'est un cumul. C'est un cumul qui a commencé par un sachet, par un petit camion. Finalement, c'est devenu une évidence que Narmil Temmek. On a fermé la décharge de Bolimat. C'était quand même, ça va coûter 80 milliards centimes. Donc on l'a fermé lors de notre visite. Quand même, c'est un crime. Tu vois, avec le mandar, avec le beau paysage, Bolimat, avec il y a tout. Il y a les 3 composantes. Il y a la mer, il y a la forêt, il y a la montagne, il y a tout ça. Puis tu vois, il y a ski de شلال تاع النفايات. اظن هنا لازم لنا حنا ثاني تكون عندنا ثوره ضد هذه النفايات، لا ضد المسؤولين وانما ضد ما ننتجه نحن مثل النفايات. بالنسبه للتصحر يعني تاع التصحر، بالنسبه للتصحر شكرا على السؤال. داخل في الاستراتيجيه aussi la résilience à la désertification bien sûr. Ça c'est oui, pour le barrage vert, bien sûr, qui a donné dans certains endroits là. On a repris, dès notre arrivée avec la note conceptuelle avec le FAO, on a bénéficié de la ceinture verte qui est en plénitude maintenant, et ça sera sur des bases scientifiques. Donc ça va prendre tout ça va être une vraie résilience. Ça va être carrément une étude technique et puis après c'est un truc qui va être pris par des spécialistes par la c'est pas un travail هكذا ولا mais l'étude de l'espèce de tout كلش et avec aussi anticiper par rapport avec une vision lointaine parce qu'on ne va pas maintenant, et ça va aussi apporter quelque chose pour tous les pays aussi du Sahel, parce que nous لازم نحصن روحنا من الآن ضد هذا التدهور. هي راهي يوم بلان صاي تعرفوا أي مشروع أنا ديجا كي جينا انطلقنا فيه، والفاو والممثلين تاع الفاو بالنسبة
الجزائر راهي في الدراسه وراح تخرج ان شاء الله عن قريب باش ننطلق في الانجاز. ماهيش حاجه يعني سهله هكا دراسه صغيره، وانما تتطلب دراسه كل المناطق، وهذه راح تدخل في إطار التهيئة ومنع كثير من الكوارث على المدن. وتعرفوا بأنه غرس الأشجار عندها الدور كذلك في تثبيت الأرض، حتى بالنسبة للفيضانات، حتى بالنسبة للأكسجين عندها دور كبير. يعني احنا افتقدنا ثقافة غرس الأشجار، احنا كامل نحوسوا نقعدوا تحت الظل ولا واحد يغرس، اللي يجي يقعد تحت الظل يسقسي لا غرس. احنا هذا الغرس لازم يكون، يعني احنا ان شاء الله بالمناسبة رايحين نطلق قافلة ان شاء الله في 25 اكتوبر اللي هي اليوم اللي راح يتم فيه إسداء جائزة فخامة رئيس الجمهورية للمدينة الخضراء اللي كنا أعلنا عليه إن شاء الله يوم 25 أكتوبر. وبالمناسبة كذلك راح يكون فيه طابع بريدي للمدينة جرين سيتي للمدينة الخضراء هذا اليوم مع وزارة المواصلات والتقنيات الاتصال والرقمنة إلى غير ذلك. وراح يكون كذلك انطلاق حملة أو قافلة، هي قافلة للتشجير إن شاء الله في اتجاه كثير من الولايات، وتكون مؤطرة من طرف المجتمع المدني ومن طرف كذلك بعض الباحثين إن شاء الله، لأنه اليوم الوطني للشجرة وهو اليوم كذلك اللي بمرسوم رئاسي هو يوم الجائزة، جائزة المدينة الخضراء. إذا إن شاء الله أنا ماذا بيا تغرسوكم تسيبوها تشهد لكم يوم القيامة. بالنسبة les énergies renouvelables, je finis avec les énergies renouvelables, c'est une question aussi pertinente. بالنسبة احنا عندنا استراتيجيتين، الاستراتيجية الوطنية للبيئة والتنمية المستدامة والاستراتيجية الوطنية للطاقات المتجددة خارج الشبكة اوف جريد، يعني أخيزو. هذه احنا عملنا الآن، أنا راني معكم اليوم وراه فيه ورشة اليوم وغدوة إن شاء الله مع الشريك الألماني مع مختصين وخبراء في وضع هذه الاستراتيجية الخاصة بالطاقات المتجددة خارج الشبكة، لأنه احنا من مهامنا أولا الترقية وكذلك تطوير استعمال هذه الطاقات كبديل وكحل إيكولوجي أولا قبل ما يكون كحل اقتصادي وإنما إيكولوجي. إذا نحن عملنا استبيان كان عملناه في 14 شهور، كان فات من نوفمبر 2017 حتى درنا حتى المارس 2018، هذه يعني مدة 4 شهور ولا 5 شهور. عملنا استبيان في اتجاه كل الولايات لمعرفة الاحتياجات الحقيقية لكل منطقة، ما بقاش ندير أشياء عامة وأشياء نقسمها، وإنما الأولوية إذا منطقة تحتاج هذه إذا حسب. إذا الأولوية راح تكون للفلاحين الصغار لأنه حين يتخلصوا باش يجبدوا المياه تاعهم عن طريق ليكيد، كذلك الأولوية للسكن الريفي والأولوية للسكن الفردي، لأنه الآن لازم نشجع الناس باش تكون في السكن الريفي والسكن الفردي. وإحنا الآن في كل مرة نزور نقترح اليوم أن نقدر نقوم باستعمال هذه الطاقات المتجددة في بعض المؤسسات. راح نبدأ بوزارة البيئة والطاقات المتجددة وكل المؤسسات اللي تحت الوصاية وكل المديريات على مستوى 48 ولاية. الدراسة قد طبعا هي وزارة الداخلية اللي قامت بهذا. إذا الدراسة انتهينا منها وإن شاء الله سنبدأ في تجسيد هذا اللوش. يقول لك احنا نبدأ بروحنا، هذا هو المثال. إذا خطوة بخطوة. والصالون الدولي الثاني لهذه السنة للبيئة والطاقات المتجددة اللي راح يكون إن شاء الله من 26 إلى 28 فبراير راح يكون تحت شعار الطاقات المتجددة خارج الشبكة لتطوير وترقية الجنوب. الجنوب أولوية مهمة. C'est un grand gisement, mais elle a besoin vraiment de mettre toutes les chances du côté du sud pour pouvoir développer. لكن عندهم 60% بالنسبة لو نقول لك احنا يعني أنا كي شفت أنا كي نسافر نلقى لي بومب ايسانس ما فيهم حتى طوموبيل. سقسيتهم ما عندكمش هنا غالي بزاف، يعني في أي بلد الأسعار مفتوحة،
إلا بلدنا أصبح فيه الدعم. في بعض الأحيان هذا الدعم هو اللي ربما خلق مشاكل كثيرة بالموازاة، لأنه ما نعرفش قيمة الطاقة نبذرها. إذا نحن بالنسبة للاستهلاك المستدام احنا نعمل على نبذ التبذير. هذا الشيء لازم تربوا عليه. لا يعني ان عندك دراهم تصرفي كما تحبي، لا يعني اني قادره تشري 14 خبزه تشريهم، ولا قادره انت تخلصي التريسيتي وعندك دراهم فايضين تخليها مشعوله. نو، هذه العقليه لازم تتغير عندنا مهما كان. هذه موجوده عند الناس. نحترموا الماء، ليس لاني ما عنديش باش نحترم الماء، نحترم الكهرباء، نحترم المواد الغذائيه اللي نشريها، لانه العالم كل الارض محاربه التبذير يعني بصفه عامه. صح، كل الارض راهي تعيش كريدي depuis le 1er août, vous le savez, par rapport au renouvellement des ressources naturelles. Cette année, c'est le 1er août. L'année passée, c'était septembre. Et bien l'année prochaine, peut-être on sera à crédit à partir de mai. والباقي نكملوه به. نكملوه recours à la technologie, recours au dopage, recours à d'autres méthodes qui ne sont pas naturelles. Mais entre-temps, il y a aussi une démographie qui ne fait qu'augmenter. C'est vrai, c'est pas vrai. On prend notre série de questions. Si Je pense حبيتي حابة معليش. Le broyeur. لا موجودة هذيك اللي ديريها في الليفيوت. معليش والله. شوفي هذا استثمار. شوف هذا استثمارات هذه مفتوحة الآن، مفتوحة. تروحي مثلا بلد آخر تعطي له قرعة تاع بلاستيك يعطي لك تيكي ولا يعطيك حاجة، لكن هذا c'est un logiciel, c'est un investissement que la personne, ça n'a rien à voir avec l'État, elle a investi. الحمد لله. أنا برك نديروا نفايتنا في ساشي مسكر. احنا عندنا احنا عندنا الساشيات دركا كنا جايين ومساكن اللي يرفضوا طاحوا لهم الساشيات صغار تاع لو كاميون تاع لي ديشي تاع لي زيبوار، وهبط با يرفضوا ساشي صغير ويدفكر. احنا ما نحترمش حتى الساشي على بالك باللي رهيف. كاين ساشيات مديوره بور لي ديشي باحترام نخرجهم. آن الوقت أن نحترم نفاياتنا، آن الوقت أننا نخزر في لابوبيل تاعنا. نعدش نقول حاشاك لابوبيل جو لا ريغاردي كيف نخرجها. كاين عبد راهو يرفدها، كاين إنسان راهو يحملها، كاين شي راهو يخلصني وأنا راني متمتعة داخل الدار في البراد وفي الدنيا نقية إلى غير ذلك. هذا الشيء صح. نقدر نتطور في الاستثمار، ما يقدرش يكون استثمار إذا ما كانش هناك تهيئة واستعداد نفسي وعملي للمواطن في هذا الجانب. S'il n'y a pas une prédisposition, on ne peut pas, par exemple, quelqu'un s'aventurer dans un investissement que lui من بعد يدخل في لابيرنت ما يعرفش منين يخرج. فيكون كاين استعداد من الجهة الأخرى. نظن هذا العمل نقوم به بتواصل مع المواطن من خلال كل الورشات. احنا رايحة تكون عندنا جلسات، ولكن جلسات عملية، جلسات حتى لا نستثني أي إنسان في إعطاء رأيه أولا وفي المشاركة باش كي نخرج بحلول نخرج حلول نعرف باللي 90% راح تكون حلول ناجعة تري افيكاس يوغا دو ليفيسيونس. يعني ما نمشيش بحلول باسكو حنا خممنا في بلاصة الناس. احنا موالفين نخمموا في بلاصة الناس صافي با تيغ هما يزاكسبتو نوتر. تخمي في بلاصة وليدك صافي با تيغ غدوة درتي له حاجة أحسن، ربما انت فكرتي له أحسن من اللي فكر هو، ولكن يبقى دائما في هذاك. إذا الآن التفكير مع بعض وإقناع الآخر بالحل، ولكن الإقناع بالدليل بالآخر والتواصل معه باستمرار. مش فقط هذا باش تبقى انك تمت ما يروح لك من قدام عينيك وهو يحس بروحه راهو دائما كاين في هذاك التواصل. اظن هنا ليس فقط كقطاع وانما كفعاليات كل المجتمع، بدايه من المنتخبين على المستوى البلدي لازم يكون اقرب. ما فيش مشكله ما نقدرش نحلها على المستوى البلدي نرفعها للوزاره، غير معقول نرفعها للحكومه، غير معقول. في العالم الوزارات يقوموا بالسياسة، سياسة وضع السياسات. إذا نحن حتى وضع السياسة ولكن نتدخل
داخل، لانه احنا بنقول وهذه بقناعه انه وصلنا الوقت تو الموند دوا ميتر لا مان لا بات، من الله غالب هذه هي، معليش انا المهم بلادي تسكر ما يهمنيش، تجي فتره وين الامور تحدد وتبقى صح الوزاره توضع السياسه وتعود عندنا لبنه صلبه للجماعات المحليه اللي راهم يسعاو الوزارات وخاصه وزاره الداخليه في تمتينها واعطائها، تكون فيه مدارس راح تفتح، لانه صح فيه فراغ في التكوين، ومهما كان تقويه القدرات اللي نديروها فصليه ولا ظرفيه ما تكفيش، لازم يكون فيه تكوين مستمر، تكوين مستمر. وإحنا لذلك نقوي الجهاز تاع التفتيش بالنسبة للمفتشين، راه فيه شي قرار وزاري في تقوية يعني مكانتهم ودورهم في الرقابة. لا بوليس دو لونفيرونمون في بارتي من الامن، ولكن نعمل بالتعاون معهم، فقط فيه عمليه تفكير انه شرطه البيئه نعطيها بعد اكبر وصلاحيات، لكن هذا بالتفكير مع وزاره الداخليه، ولكن هما صح يقوموا بعمل فقط احنا ما نلاحظوش، لكن المراقب الاول والمنتفع الاول هو المواطن. اذا راى منكر لا يسكت عنه، احنا ولينا نقولوا ما على بالناش، يبقى ما على بالوش، غدوه ما تتناموش، اذا طبطبوا لكم رجعوا لكم الساشي. ميرسي مدام، on est pris par le temps. On prend une autre série de questions. نعم. تم غلق يعني باش من تم غلق 13 مؤسسة صناعية اللي ما امتثلتش لهذا الإجراءات. وطبعا لما يكون غلق ما يكونش غلق وخلاص، يكون غلق ويكون مرافقة لهذه المصانع في إيجاد الحلول، لأنه فيه مصانع كثيرة، كل المؤسسات المصنفة اللي عندها الطابع اللي الوزارة تعمل لها الرخص الاستغلال هي مجبرة أن تكون عندها ديليغي دو لونفيرونمون، مهندس يكون في البيئة، لأنه باش يكون فيه الداخل يكون فيه عملية المحافظة على البيئة وعلى المعايير إلى غير ذلك تكون من داخل المؤسسة. بالنسبة لقرار الغلق كان من الوزارة تحكم؟ لا، هي القرار الغلق يكون عند الولاية، احنا نقوم بالعمل تاعنا. ما تنسوش احنا عندنا مدراء البيئة وهم المنفذين على المستوى المحلي بالنسبة للسلطات المحلية. السلطات المحلية اللي تتمثل السلطة هذه في الوالي ترجع للوالي، لكن احنا بالتعاون معنا باستمرار، لأنه مدير البيئة هو اللي يقوم بالعملية، والتفتيش احنا اللي نقوم به واحنا اللي نخلص لهذا، ولكن فيه تعاون كبير مع السلطات المحلية، لأنه مهما كان ما نقدرش نستمر في تلويث هذه الأواسط، لأنه راح تكلفنا كثير باش ترجع إذا رجعت إلى حالها الأول. تعرفوا أن الوسط الطبيعي هو وسط حي فيه كائنات طبيعية، وبالتالي تلويثها ستهجر هذه الكائنات. حتى إعادة نزع هذا التلوث راح تبقى العملية بطيئة في رجوع الكائنات، والأواسط لما تتغير كطبيعة راح تأثر نوعا ما على كل النظام البيئي الموجود، وهذا مهما كان يعتبر اختلال في الايكو سيستم والتوازن الطبيعي الايكولوجي. ناخذ الزملاء الصحفيين ما نرجع لك مدام دريدي. صوت الأحرار تفضل. السلام عليكم مدام لا مينيستر سي عزيز طوهر دي كوتيديان صوت الأحرار. عندي سؤال قصير ومحدد فيما يخص، تكلمتي منذ قليل على أهمية الجنوب. هل هناك استراتيجية يعني بيان سيبلي بور ديبولوي اي ديكونتاميني لي زون تاع ركان وتاع عين كر في تمن رست، اللي نشوفوا باللي مخلفات الاستعمار الفرنسي كانوا يعني عرضة لتجارب نووية. كان سبق لي يعني ما بين قوسين اني طرحت هذا السؤال على ليكس مينيستر دو لونفيرونمون سيغولان رويال نهار زارت الجزائر، بحكم ان الامبليكاسيون ديالهم كجريمه دوله في هذا التلوث، وما كانش عندها رد بطبيعه الحال. قالت لي سانا ميم با ايتي ايفوكي ني ديباتو مع لي ريسبونسابل الجيريان. ماذا بينا اسكو نعرفوا اسكو وزاره البيئه تاعنا راهي عاطيه خاديه هذا لو سوجي اون كونسيديراسيون دو مومون وين سي شغل سي انورم سي كاتاستروف بلوس كو ناتورال. شكرا. السؤال الاذاعه تفضل.
Bonjour Madame la Ministre, Zaki Mehoubi, Radio Algérie Internationale. Je voudrais simplement vous féliciter pour le travail que vous faites. Vous avez 4 casquettes minimum, femme de communication. Merci. Vous êtes spécialiste du domaine de l'environnement. Vous êtes ministre, ça, je ne sais pas comment vous le vivez. Et aussi, vous êtes une femme de terrain. Je voulais juste vous poser la question. Tout à l'heure, vous avez parlé de Boulimat en parlant de crime. Est-ce que pour vous, c'est normal qu'un crime reste impuni? C'est tout. Merci. Madame Drédé. Merci. Bonjour Madame la Ministre. Bonjour. مرحبا بك. الحمد لله شفناك بخير. لما تكلمتي فرحتيني على ذكرتي المجتمع المدني. Madame la Ministre, parce que en ce moment, l'initiative, c'est vrai que Monsieur le Ministre de l'Intérieur, je dirais avec les ministères de la Solidarité, ministère de la Jeunesse et Sport, on s'est réunis récemment et un programme de travail a été fait justement concernant, quand on parle d'association, c'est le rôle que joue avec les collectivités locales, les walis et tout. Et je pense qu'on est en plein travail ces jours-ci. Et nous allons rencontrer Monsieur le ministre de l'Intérieur et évoquer, c'est-à-dire parler des problèmes qu'on rencontre. Madame la ministre, Allah yahfazak. Le problème qui touche, on parle de santé, on parle de choléra. Alger, la capitale, Clausel, le marché Clausel. Je pense qu'il a été fermé. Non, Madame la Ministre, c'est une catastrophe. Si vous voyez les ordures qu'il y a là-bas et qui sont entamées tous les jours, j'arrive pas. J'ai appelé, je vous le dis, en tant qu'association, Madame Drédé, Ayat l'Elmir, Ayat l'Ouali délégué, j'ai alerté tout le monde, ça bouge pas. Alors je m'adresse à vous, Madame la Ministre, il y en a plein, hein, quand on voit aussi plein de bidons, mahtotin, plus que les l'autre aussi, c'est pas beau à voir pendant que cette période touristique. Moi j'ai vu des touristes venir et prendre des photos au marché Clausel. Qu'est-ce que c'est, pourquoi c'est comme ça? Madame la Ministre, on est là, comme on dit, c'est l'affaire de tout le monde. Merci. Merci Madame. Je voudrais compléter cette série de questions, Madame la Ministre, si vous permettez. Est-ce que le principe pollueur-payeur est respecté? Est-ce que le Fonds national de dépollution est bien alimenté? Le Fonds national de dépollution. Le Fonds national de dépollution. Oui. Pour la question, merci pour la question. Franchement, c'est la première fois que je vous dis, elle est d'ordre vraiment de priorité nationale très importante. C'est le chef, c'est le Premier ministre lui-même. On a eu donc plusieurs CEM, donc plusieurs réunions ministérielles par rapport à ce sujet. Et c'est la phrase on n'attend pas. Le côté historique, ou les négociations, que c'est un crime, ou que ça fait déjà 60 ans visite. On doit prendre ça en charge le plus tôt possible. Donc il y a eu déjà un travail qui a été fait par le ministère de l'Environnement, mais qui n'était pas impliqué comme ça veut dire partie prenante carrément. C'est par rapport le sillage, par rapport la clôture. La clôture, mais c'est des endroits quand même isolés, tout ça. Ils ont été quand même détériorés. Il y a des gens d'Ekhlo, il y a des déchets, mais énormes, qui ont été enfuis parce que tout à fait. Bon, on a donné le Premier ministre, donc il a parlé sur la santé des populations et le dépistage et tout ça, et récupérer toutes les données concernant les habitants depuis que, ça veut dire depuis les essais, depuis les années 60. Et le dossier est pris en charge par aussi, je pense, le tête de file, c'est le ministère de la Défense. On est en train de travailler. Bien sûr, on ne peut pas communiquer tout, mais on travaille sans arrêt, bien sûr, pour arriver à cerner ce problème et à dépolluer, ne serait-ce que délimiter d'une manière claire et sensibiliser la population, parce qu'il y a du cuivre. Donc, des fois, on va aller chercher le cuivre pour l'utiliser pour je ne sais pas, il y a des bracelets ou des trucs et tout ça. Donc, c'est très dangereux pour la santé. Donc, le sujet a vraiment l'intérêt qu'il faut.
Ça, je peux vous garantir, ça c'est clair et net. Bien sûr, vous l'aurez, Inch'Allah, peut-être, bien sûr, peut-être la prochaine fois. Et ça remonte depuis notre arrivée en tant que gouvernement. Hein. C'était parmi les dossiers clés. Et tous les dossiers dont peut-être certains journalistes disent on n'en parle jamais, on en parle. Il y a des trucs de réflexion au niveau des ministres, sans arrêt. On peut pas, ça c'est. Mais on communique là où il va y avoir quelque chose sur le terrain et tout ça. Bien sûr, on n'a pas besoin de. On a appris à travailler dans le calme, et loin parce que des fois. Beaucoup de sérénité. Tout à fait, tout à fait. Pour le crime, moi je l'ai qualifié. الصحفي انا قلت لك كريم تاع لا ناتور تعرفني انا جو سوي écologiste. Oui. Ça veut dire quand je vois que ça a quand même déformé quand même le paysage et tout ça, et ça va coûter très cher pour dépolluer, pour enlever toutes ces... Hein? Je ne peux pas parce que la décharge, c'est la PC qui jetait là-bas, ce n'est pas le citoyen. Le citoyen ما عندوش كيفاه يروح حتى لتما كيرمي، le citoyen يرمي قدام الدار. Oui. Est-ce qu'il faudrait peut-être reprendre ces raisons à pénaliser, c'est-à-dire Chauffe, avant de passer, oui c'est vrai, c'est une question qui m'a toujours été posée. Et voilà la réponse. Moi, en tant que citoyenne, je mets la casquette de la citoyenne, en bas, je mets la casquette de l'autre. En tant que citoyenne, on a droit à un service, quand même, qui est à la hauteur. Mais aussi, on a droit, on a l'obligation et le devoir de faire sortir nos ordures sous une forme quand même au moins acceptable. Il y a aussi quand il y a l'absence d'une stratégie de la gestion des déchets intégrés au niveau de la PC, c'est tout le monde qui est en train de dire c'est la faute à qui. Donc avant de pénaliser le citoyen, il faut aussi mettre cette stratégie. Il faut aussi installer cette chaîne de récupération, de tri sélectif et de respect d'horaire et tout. Mais arriver au citoyen, vous n'allez pas pénaliser toute la cité, tout le monde qui jette. Il faut pénaliser l'exceptionnel. C'est quelqu'un qui est hors réseau conforme. Ça veut dire quelqu'un qui n'obéit pas à la loi. Ça, c'est vrai. Mais quand vous avez toute la cité, comme j'ai été à la cité Le Kalitos de Bab el Oued, j'étais effrayée. Un petit espace qui est derrière l'immeuble, qui est uniquement pour les gens de l'immeuble. Il y a le Kalitos, pour ça, il se met le Kalitos, parce qu'il y a les arbres de Kalitos qui souffraient. Bien sûr, il y avait toutes les ordures et tout ça. Tout le monde jetait par la fenêtre. C'est toute la cité. On a parlé avec les gens, mais les fenêtres يطلعوا علينا. هادوك يرموا، هذاك يرمي، هذاك يرمي. ملي تهضر معاه يقول لي هذاك يرمي. On n'a même pas su qui jette. On a tout trouvé. On a trouvé des matelas, on a trouvé des casseroles brûlées, bien sûr. On a trouvé des sandales, on a trouvé des trucs, des jouets. On a trouvé des livres. On a trouvé cartons de livres d'arabe et de géographie, d'histoire et tout ça jetés à l'intérieur. On a trouvé des couches comme ça, bébés jetés. Même pas. Quand on se respecte, il faut commencer par se respecter. Et après, on peut pénaliser. Je pense que maintenant, on doit vraiment faire un seul frein et une seule force pour arriver à par exemple, à une nouvelle façon de gérer nos déchets. Et après, bien sûr, les responsabilités, chacun prendra ses responsabilités. Maintenant, on est dans la période de transition. Moi, je compte beaucoup sur la sensibilisation. C'est notre mission aussi. C'est la sensibilisation. On n'a jamais fait assez. Vous savez, la société civile est née dans la douleur dans les années 90. Elle est née dans la décennie noire. Donc, c'est une société civile qui a toujours baigné dans cette souffrance et tout ça. N'a jamais pris sa place comme il se doit dans la prise de décision, que ce soit au niveau local ou au niveau national. Maintenant, le moment est bien arrivé qu'elle soit impliquée et qu'on ait quand même une feuille de route claire. Et chacun, il a une responsabilité à prendre, à assumer, bien sûr, et un devoir avant de réclamer son droit. C'est un devoir. Il faut ندير الواجب في العالم بأسره يقدم
يتم الواجب ويستنى الحق. الا حنا اعطيني حقي ومن بعد نشوف لا نحاول. انا ديسيدي جدد رحت زرتهم. Il faut aller voir. Il y a donc un appartement جديد. Ça coûte que ça coûte. Des fois, c'est pratiquement pas cher. تروح تلقاه ما كانش ينام، ما كانش روح في هذيك لا سيتي. Tout le monde se dit que شغل كاع des étrangers يقابروا كاع في رواحهم. لا لي زيسكالي ça les concerne. بكري كانوا الناس اللي سكالي نقايا كانوا يتفاهموا ولا ما يتفاهموش، يضلوا يدبزوا النساء بالصحه يوروا شطارتهم تنقي دالتها تنقي باسكو elles sont بلي l'image de l'immeuble c'est l'image تاعها، c'est l'image de la maison، c'est عتبة الدار ماهيش عند الدار، c'est الحومه عتبة الدار. c'est pour ça الناس عاشوا في هذاك l'esprit de vraiment de sérénité يعني مقتنعين. هذه on l'a perdu. Ils ne sont pas concernés peut-être. Ils ne sont pas concernés par l'espace. Dès qu'ils trouvent un espace, on dit on n'est pas concerné par la maison. Il est concerné par sa chambre ou là par son smartphone ou là مانيش عارف ولا بلاصتو في الصالون وين يتفرج التلفزيون برا ما على بالو لا بلا كور لا واش كاين ليه واش كاين ليه. il n'est pas concerné. C'est vrai, on est devenu une société individualiste, il faut le dire. On commence à virer. كنا ناس عندنا عقليه هكذا وكامل خلاص تقطعنا رحنا فيها سي ديسبيرسي رحنا ما عندناش سا نو كونسيرن با. تخرج لتحت تحط رجلك حاجه على الحيط ما على بالكش، يبصقوا ما على بالهمش، يلجت ما على بالوش. سي كوا سا سا فو دير كو حنا فينالمون il nous faut des miroirs. نمشيو عندي مرايه نشوف واش راني ندير. ولينا حتى التلوث اللفظي ولينا نقولوا كلام ما كناش جامي الجزائريين كانوا يمشوا فيه، صح ولا لا؟ بارتو on est devenu quand même violent. On est devenu violent envers l'environnement, violent envers le voisinage, envers l'autre. رغم انه امه مسلمه. On est devenu trop nerveux et on est devenu des personnes, on n'a pas besoin qu'on nous donne des conseils. Ça veut dire que ندير واش نحب انايا وخلي لي كونساي عندك. بكري حنا كان الجار يربي، لا جارك شافك يبقى غير روح لبس مليح باسكو الهروه اللي تديها ما انت اللي ربي اللي على بالو بها. هذوك ما على بالوش قاعد تكيف قدام جارو ويقول له جيب كارو الاخر ما على بالوش. سي بور سا يا دي فليو، سي بور سا يا un voisin peut-être qui peut kidnapper, un voisin qui peut être je ne sais pas quoi. Tout ça, l'environnement, c'est un tout. C'est un environnement social, c'est un environnement sociétal, c'est un environnement urbain, c'est un environnement, ça veut dire familial, c'est un environnement. Ça veut dire comment on doit partager la joie, on doit aussi avoir un œil sur notre environnement. تشوف العيد يشري كبش ب5 ملايين le moins cher ورمى الدوار كامل sans sachet. Vous trouvez ça normal? اسكو انت لازم لي انايا نديرو شحال 20 مليون بوليسي مالك كل واحد اون 42 مليون دونك 21 مليون دو بوليسي شاك بوليسي il va se mettre derrière un algérien كل ما يدلو هكذا ما ترميش حط بالك on peut pas. On a aussi à revenir sur les principes تاعنا sur les valeurs. On a perdu beaucoup de valeurs من قيمتنا. Je pense لازمنا ثورة أخلاق. C'est carrément une révolution de valeurs. On doit les réapproprier et on doit aussi les inculquer à nos enfants. Ça, c'est très important. Moi, je pense que c'est le seul moyen. Parce que si on va faire la pénalisation, c'est comme si vous allez encore enfoncer tout de suite. Hein, je parle tout de suite parce qu'on doit aller. Ça, c'est une étape. On doit encore enfoncer. Mais c'est l'étape après. On doit épuiser toutes nos cartes. Pour la sensibilisation, pour la communication. Et après, je passe à une autre étape parce que finalement, je vous ai averti. Et je vous ai assez parlé et assez sensibilisé. Donc, quand je viendrai, je n'ai même pas besoin de répéter ce que j'ai dit. Directement, vous allez payer ce que vous avez fait. Vous êtes d'accord avec moi pour ça? Très bien. La dernière question. Le marché Clausel. Je pense, peut-être, راح تحيري لو كان نقول لك الإجابة تاعي عندك الحق. ولكن أنا je me demande هاد les citoyens اللي يشروا من هذا المارشي. Moi je le ferai pas. Voilà, tout commence par le citoyen. Le citoyen doit boycotter ce genre de truc. نهار ما تروحيش تشري من عند هذاك الإنسان هو يعاود يبدل. كي ما تروحيش تاكلي عند هذاك لو ريستوران شحال ديري له انت الكوميسيون ديجيان شحال تقدري
Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire un état de surveillance et tout ça. Et qu'est-ce qu'il faut comme agent? Qu'est-ce qu'il faut comme agent? Ça, c'est important. Mais le citoyen, moi, je suis citoyenne. Crois-moi, Madame Deridi, moi, je refuse et je donne mon avis. Je suis rentrée dans un restaurant et il n'y avait pas le truc d'hygiène bénin. Tout ça, قلت له ce que je pensais et on est sorti كامل من الآخر. قلت له نعطيك نصيحة وقلت له قلنا له شري القرعة له جافيل ما coûte rien. Donc il faut que on réclame nos droits. كي نروح انت تروحي تلقاي الحاله مسخه وكاع قاعدين ياكلوا سيرفور ماوش سيرفور في الهيئه وفي الاخر كاع الناس قاعده. Donc c'est ça. كلش c'est le citoyen. Donc il faut que le citoyen aussi joue le jeu. Il faut que le citoyen soit lui le catalyseur تاعنا. Parce que qu'est-ce qu'on est en train de faire? Toute cette stratégie et toutes les stratégies de tous les secteurs, c'est pour avoir un cadre, assurer un cadre meilleur pour le citoyen. Et si ce citoyen ne s'inquiète pas pour son cadre de vie, c'est vrai, et je trouvais que c'est sale. Je vous dis une chose, depuis les années 80, il n'a jamais changé, Clausel. Le vol كاين التماك الاخر كاين التماك les citoyens le boycott كيف تروحي مارشي كلوزر ديجا بدلوا له اسمه اصلا لا تسميوها فوالا خلاص اي معليش نبدل له نتلف له الجره نحي كلوزر ندير الاسم الحقيقي رضا حوحو ونعطي له الهيئه تاع يحمل هذا الاسم والاخر سي با كوم سا والله نقول لك حاجه من تغلقيه تعرفي واش يصرى المواطنين يفون ريسبيتي يقول لك حنا بغينا نقضيو ويبداو يديروا لك في المشاكل سي comment faire voilà la balle est dans le camp du citoyen et c'est au citoyen de jouer le jeu. Pour bien sûr elle est appliquée. Et je pense que pendant, bien sûr, le fonds est alimenté par rapport à plusieurs taxes, le fonds de l'environnement et du littoral, bien sûr, mais dans la loi 2019, je dois aussi dire qu'on n'a pas les 100% du fonds, donc on n'a que les 65%, mais on se contente. Pourquoi? Parce que les 35% vont aux collectivités locales. Ça va donner plus aux collectivités locales les moyens, bien sûr, d'assurer un meilleur service public, bien sûr, parce qu'ils ont aussi les écoles, ils ont les mosquées, ils ont tout le truc à faire dans leurs APC, la gestion des déchets, ainsi de suite. Donc finalement, on a les 65% sont alimentés. On a lancé 47 projets envers toutes les wilayas. Donc toutes les wilayas que j'ai visitées ont bénéficié des projets qu'on a annoncés, bien sûr. Ce n'est pas uniquement Agda Waadou Khlas. Ils sont financés par le fonds? Par le fonds, ils sont financés par le fonds. On a les 33 stations de traitement de l'exivia. المحطات تصفية العصارة اللي راح تكون في 33 ولاية لأنه le désagrément qui est exprimé par le citoyen, c'était par rapport à ce lexivia, bien sûr, qui rend, bien sûr, la cohabitation très difficile, parce qu'il y a les odeurs et tout ça. Voilà, il y a d'autres projets qui sont pris en charge par rapport aux espaces verts, par rapport aussi, on fait beaucoup de classements. Donc, le travail, il est multidisciplinaire. La protection des espèces animales et végétales. Là, c'est en plein dedans, c'est la biodiversité qu'on vient d'adopter le 28 mars par le chef, par le gouvernement. C'est le plan et la stratégie du développement de la biodiversité, bien sûr, que nous, on veut donner quand même une nouvelle vision à cette biodiversité, c'est la vision économique, socio-économique. Donc ça, c'est très important. Ça a été adopté. Maintenant, il va y avoir le décret pour l'observatoire de la biodiversité qui va être, Inch'Allah, la loi de finances 2019. Il a eu aussi l'OK du Premier ministre. Je pense que maintenant, si on a une stratégie, quel que soit le temps qu'on va mettre,
on saura qu'on va arriver. Là, il faut avoir peur quand on n'a pas une stratégie. Parce que le monde entier, il vous demande votre stratégie. Qu'est-ce que vous avez, comment vous comptez faire? Et la stratégie, elle a été élaborée par bien sûr tous les secteurs qui ont participé. Vous savez, il va y avoir des actions, bien sûr, parce que pourquoi? Il y a aussi le plan national climat. Le plan national climat qu'on a déjà finalisé, le mois de juillet a été finalisé, il va être présenté au gouvernement. Quand on parle du climat, on parle des changements climatiques. Donc il va y avoir beaucoup de projets qui ont été déjà, c'est les secteurs eux-mêmes qui ont, ça veut dire, élaboré tout ça pour parler de résilience au changement climatique, parce qu'on doit s'adapter. L'adaptation, c'est recours aussi à la technologie. On doit aussi atténuer les émissions à effet de serre. Ça, on est en train de le faire, tout secteur à son niveau. Par rapport à l'agriculture, c'est l'utilisation des pesticides, tout ça. Par rapport à l'énergie, c'est la reconversion des voitures et tout ça. Donc, il y a déjà un travail qui va se faire pendant jusqu'à 2022. Donc, on va travailler avec des quinquennats par rapport aux stratégies, avec une évaluation continue, bien sûr, du travail qui est fait. Mais tout ça, c'est pour le bien-être d'un citoyen qui est algérien, qu'on veut quand même, qu'il essaye de préserver l'Algérie pour qu'elle existera à jamais. Ça, c'est très important. Merci, Madame la Ministre. Merci. Merci. Merci.